I Camau Cerdd. Heddiw, mi fyddwn ni'n sôn bob math am y tywydd a fydd gennym ni stori arbennig i ddangos i chi hefyd. Mi fyddwch chi angen botel plastig, shaker neu potyn efo reis yn efo, greaseproof paper neu papur brown, blanced a kitchen roll hefyd. A gowch chi sbio ar ein Facebook ni am gyfarwyddiadau i creu offeryn eich hun. Welcome to this month's Camau Cerdd. It's all about the weather. We have a special story in store for you this week as well. So, in order to join in, we'd like you to have some greaseproof paper, a blanket, a shaker or a pot with rice in, a bottle and some elastic bands, and some kitchen roll. Now, to see what we're going to be doing with these, to make these sound effects, take a look at our Facebook page before the video. Enjoy! Wel, I cychwyn heddiw ma, da ni isio deud helo i ein ffrindiau ni gyd. Felly, da ni am canu can dweud helo a clapio dwylo fel hyn. A symud ein bysaidd ni fel hyn. Deud helo, jingle, jangle, deud helo. Elin, Elin, ysgwyd, ysgwyd dros y lle. Ysgwyd, ysgwyd a codi llaw. Deud helo, jingle, jangle, deud helo. Mr Cerdd, ysgwyd, ysgwyd dros y lle. Ysgwyd, ysgwyd a codi llaw. Deud helo, jingle, jangle, deud helo. Mari, Mari, ysgwyd, ysgwyd dros y lle. Ysgwyd, ysgwyd a codi llaw. Dweud helo, jingle, jangle, deud helo. Elin ha, ysgwyd, ysgwyd dros y lle. Ysgwyd, ysgwyd a codi llaw. Deud helo, jingle, jangle, deud helo. Ffrindiau, ysgwyd, ysgwyd dros y lle. Ysgwyd, ysgwyd a codi llaw. Wel, mae gennym ni thema ar gyfer sesiwn heddiw ma yn does, Mr Cerdd? Be di thema yr sesiwn heddiw ma? Ia, tywydd ydi yr sesiwn heddiw ma. Mr Cerdd, be di dy hoff dywydd di? Gwynt ydi hoff tywydd Mr Cerdd. Mae Mr Cerdd yn hoff iawn o'r gwynt mwyn iddo gallu hedfan ei barcud. Mr Cerdd likes the wind so that he can play with his kite. Mari Claire, beth yw dy hoff dywydd di? Wel, dwi'n hoffi sŵn yr eira a cenllysg oherwydd maen nhw'n gwneud synnau gwahanol. Sŵn tawl yr eira a sŵn mawr y cenllysg yn taro ebyn y to, y ddair a ffenestri. Wel, dwi yn hoff iawn o'r haul. Pan mae'n heulog, mae'r adar i gyd yn dod allan i canu. Ac mae'r haul, neud i fi deimlo llawn bywyd. A dwi'n hoffi mellt a thrana oherwydd maen nhw'n gyffrous. Wel, mae babi Cerdd yn hoffi yr nwyl oherwydd mae'n haws i cuddio. Peekaboo! Mr Cerdd, beth am
tywydd? Mae Mr Cerdd yn hoff o'r syniad yna. Da ni yng Nghymru yn cael bob fath o tywydd gwahanol yn y mynyddoedd. Mae gennon ni glaw, gwynt, weithiau heulwen, ac weithiau hefyd da ni'n cael eirad ydan Mr Cerdd. Wel, gadewch i ni wrando ar sain gwahanol yr tywydd yma cyn i ni clywed y stori. Dwi'n chwarae sŵn y gwynt a'r clarinet. I'm making the sound of the wind on my clarinet. Iawn, da chi eisiau gwrando eto i sŵn y gwynt sy'n symud yn araf drwy'r clarinet. Do you want to hear again how the wind can blow slowly through the clarinet? Yeah? A rwan, let's gwrando'r sŵn y gwynt sy'n symud yn gyflym drwy'r clarinet. Let's listen to how the wind can blow quickly through the clarinet. Wel, mae Elin yn barod i ddangos sut mae sŵn y gwynt yn symud drwy'r fflwt. Wel, ylwch, dwi'n gallu gwneud sŵn gwynt ar y ffliwt. Dyma sŵn y gwynt ar y soth crwth. Da chi'n clywed y gwynt a'r glaw? Can you hear the wind and the rain? Morris y gwynt ac ifan y glaw, daflodd yng nghap I ganol y baw. Morris y gwynt ac ifan y glaw, daflodd yng nghap I ganol y baw. Morris y gwynt ac ifan y glaw, daflodd yng nghap I ganol y baw. Wel, mae chwythu sŵn a sŵn gwynt ar y ffliwt yn debyg iawn I chwythu sŵn gwynt dros botel fel hyn. Felly botel plastig ydy hwn. Does na ddim byd ar ôl ynddo fo. So, da ni eisiau tynnu y caead I ffwrdd
take the top off. A da ni'n mynd i roi ochr y botel fan hyn yn erbyn ein gwefus. A wedyn, da ni'n mynd i chwythu syth ymlaen. Waw, mae'r gwynt yna'n rhuo. Da chi eisiau trio hefo fi rwan, hefo'ch botel. Da iawn, mae angen lot o wynt yn does i chwythu'r botel, felly cymwch wynt difn gynta. Waw, mae'r gwynt yn rhuo. Wel, nesa mae gennym ni sŵn y cenllysg. A beth sgenna i ydy potyn hefo reis tu mewn. Felly dwi'n cael sŵn y cenllysg yn disgyn. Waw, be am i chi drio hefo fi sŵn y cenllysg? Da ni'n barod? 1, 2, 3. Da iawn, felly hwnna di sŵn y cenllysg. Mae gennym fi hefyd sŵn yr eira. Dwi wedi cael dipyn bach o kitchen roll. Mae sŵn yr eira yn sŵn ysgafn, felly da ni'n mynd i roi bysedd ar fan hyn. Mae fatha rhywun yn cerdded yn dydi trwy'r eira. A mae'r eira ar y llawr yn dew. Da iawn, felly mae gennym ni ein cenllysg. A mae gennym ni ein eira. Da ni'n mynd i gychwyn gyntaf efo tica tica, efo'r cenllysg. Da ni'n barod? 1, 2, 3. Tica tica. Tica tica. Tica tica. A be am wneud gyda yr eira? 1, 2, 3. Tica tica. Tica tica. Tica tica. Da iawn, da ni'n mynd i wneud hefo'r gân rwan. Ni'n wneud hefo'r cenllys gyntaf. Tica tica, tica tica, tica tica, tica tica. Tica tica, tica tica, tica tica, tica tica, tica tica. Da iawn chi, felly wedyn da ni wedi cael sŵn y cenllysg a sŵn yr eira hefyd. Wel, y tywydd nesaf sydd gennym ni yw y glaw. Ac mae'r glaw yn disgyn i lawr fel hyn. Ac pan mae o'n taro'r llawr, da ni'n gallu clywed. Wan, os da chi wedi dod â botel efo chi, neu drwm, neu rhywbeth i daro, allwch chi creu sŵn y glaw hefyd. Felly, da ni'n defnyddio bysaeth ni fel hyn, a da ni'n taro ar y botel. Ydych chi'n gallu gwneud hynna hefo fi? Ar ôl 3,
1, 2, 3. Da iawn chi! Wel, tybed os allwn ni wneud sŵn y glaw i rhythm tica-tica. Fel hyn fysa tica-tica'n swnio. A da ni'n defnyddio y 4 bys i creu y sŵn tica-tica. Ydych chi isio ymuno hefo fi? Ar ôl 3, 1, 2, 3. O, da iawn chi. Wel, mae gennym ni dipyn bach o gerddoriaeth i chwarae sain y glaw. Felly ymunwch hefo fi yn chwarae ar y botel i creu y sŵn. Barod, dyma'r glaw. Da iawn chi. Pwy yma sydd yn hoff o'r gêm? Peek-a-boo! Peek-a-boo! Wel, dwi'n nabod un person sydd yn hoff o'r gêm yma. Mr. Niwl. Mr. Fogg likes to play the peek-a-boo game. Mae'r niwl yn hoff o cuddiad ni gyd hefo'i blanced. O cymylau. Ac dio ddim tan i'r haul dod allan. Da ni'n gallu gweld ein gilydd unwaith eto. Wel, mae gennym ni dipyn bach o gerddoriaeth y niwl. Ac da ni am cael gêm o peek-a-boo i'r gerddoriaeth. Felly mi fydda ni yn cuddiad fel hyn, hefo'r blanced, ac yn dangos ein hunan unwaith eto, hefo'r blanced. Da chi eisiau trio hyn efo fi? Ar ôl 3, nawn ni'n cuddiad. 1, 2, 3, cuddiad. Ac dangos ein hunan eto. 1, 2, 3. Helo! Nawn ni'n cuddiad eto ar ôl 3. 1, 2, 3. Cuddiad. Ac dangos eto. 1, 2, 3. Helo! Wel, gadewch i ni wneud hynna hefo gerddoriaeth wan.
creu sŵn yr haul ar y telyn. Ond, os ti ddim efo telyn adra, mae'n bosib i ymuno ni efo telyn wedi cael ei wneud o potel plastig, elastic bands a moron neu rhywbeth i helpu codi elastic bands efo ni fel hyn. A dwi'n hoffi symud bysedd dros elastic bands fel dwi wedi wneud ar y telyn. A enw sŵn fel hyn ydi glissando. A mae telyn yn rili da. A'n creu sŵn glissando. Mae'n sŵn cyffroes. Ia? So, os gennych chi rhywbeth fel hyn, neu bocs efo elastic bands, a'n bosib i ymuno efo ni pan mae haul yn dwynu yn ein stori. Mwynhewch! Wel, wan da ni wedi clywed yr tywydd gwahanol i gyd. Da ni'n barod i clywed y stori ac i ymuno mewn pan da ni'n gweld a clywed y tywydd gwahanol. Da chi'n barod? Well, now that we've heard all of the different sounds we can make that sound like the weather, we're ready for our story. So listen out for the different weather and look out as well and join us with your weather sounds. Mae Mr Cerdd yn cerdded yng nghanol mynyddoedd Eryri. Mae holl elfennau'r tywydd yn gweld hyn fel cyfle i gael ychydig o hwyl. Maen nhw'n penderfynu mae pwy bynnag bydd yn llwyddo i gael Mr Cerdd i dynnu y got i ffwrdd ydy'r cryfaf a bydd yn ennill y gystadleuaeth. Mae'r glaw yn mynd gyntaf. Mae'n glawio mor galed ac yn ceisio cael cot Mr Cerdd i olchi i ffwrdd. Ond mae gan Mr Cerdd got sydd yn dal y dŵr yn dda. A dydy'r glaw ddim yn llwyddo. Nesaf, daw y cenllysg ar eira. Rydym ni yn gryfach na'r glaw. Medrwn ni gael y cot i ffwrdd. Ond mae gan got Mr Cerdd botymau a zip cryf. Daw'r gwynt a dweud, dwi mor gryf fedra i chwythu coed i lawr. Bydd chwythu cot Mr Cerdd i fod yn hawdd.
Ond mae cwrt Mr Cerdd yn dyn amdano, felly nid yw'r gwynt yn llwyddo. Daw'r niwl nesaf, mi ddefnydda I fy siôl lwyd mwyn twyllo'r gwynt, cenllysg, eira a glaw I feddwl bod cwrt Mr Cerdd wedi dod I ffwrdd. Mae'r haul yn ddwythach. Mae'n datgelu twyll y niwl wrth dywynu'n ysgafn ar Mr Cerdd. Mae'r glaw, gwynt, cenllysg ac eira yn chwerthin ar y niwl am geisio twyllo. Yn y cyfamser, mae'r haul yn tywynnu'n boethach ac yn boethach, ac mae holl elfen ar y tywydd yn sylweddoli bod Mr Cerdd yn sylw'n boethach ac yn boethach. Mae'r haul yn dal I dywynnu, ac mae'r elfennau eraill yn ceisio gweithio gyda'i gilydd I arbed yr haul. Mae'r eira'n disgyn, cenllysg yn taro, y glaw yn symud yr ochr a'r gwynt yn chwythu, ond nid yw'n gweithio. Mae Mr Cerdd mor boeth mae'n rhaid I ddod yn ei goch. Enillodd, medda'r haul. Wel, gobeithio da chi wedi mwynhau y sesiwn efo ni heddiw. Tro nesa, mi fydden ni'n dathlu dydd gwyl dewi. Welwn chi bryd hynny. Well, we hope you've enjoyed today's session, and next time we hope you'll join in with our St David's Day celebration. See you there!